Ni wedi cael modd i fyw yma ynghylch y gwartheg bore yma a mae yna bencampwriaeth yma yn barod. Pencampwriaeth yr Heffrod. Dosbarth cry iawn fan hyn, Denli, ac fel wedi si, wedi cael modd i fyw. Oedden, mae'n gygledd o'r clasys bore yma o'r teg, a pwy bynnag sy'n mynd i ennill nawr, mae fe'n heiddi fe. Ac i esbonio i bobl adre, mae yna 5 peffer yn y bencampwriaeth yma. Enillydd bob dosbarth yn y bridiau cyfandirol, a wedyn enillydd dosbarth y bridiau cynhenid. Ie, a'i ddechrau fel ni. Felly, 5 peffer yn amrywio mewn pwysau o'r ysgafnau i'r tryma. Odi, o beth chi'n galw 200 kilo hanner, lan i 400 a 10 rhywbeth fel. Ac agosa ato ni fan hyn nawr mae pencampwr y bridiau cynhenid yn dyfe. Oedd mae hon yn dod? O, hwnna'n dod o Abergefenni, dwi'n meddwl, gyda Tim Bodley. Mae fe'n neud dipyn gyda'r bryd cynghenid fel ydych chmod ar y beef short torn ar y beth fel ydych, so dwi'n gwybod beth yw croesad hon yn iawn. O'i edrych arni, falle bod yna chydig o las Prydeinig? O, swydd bod glas Prydeinig ar fyw short torn? A short torn falle, odi, bosib, odi. Ond mae'n heffer fach smart iawn. Sweet yna do, odi. Lliw pertyn ni ar glas y gwyn. Mae'n sefyll allan, mae hynny'n sicr. Odi, mae'n sefyll mas wrth y lleill, odi. Cry iawn, ni'n gweld wedyn beirniad Luke Bowen, mae wrth yr heffer enillodd y dosbarth ysgafna y bore yma o eiddo Erfil Edwards a Rhydian mab Erfil yn ei dangos i'n dda. Ie, na chi, odi heffer bach dda, nadw pwysau bach iawn i ddod i fi'n blwyddyn nesaf nawr yn yr amser iawn. Ac ni'n gweld wedyn yng nghefn y lluniau fan hyn nawr y pencampraig yr ail ddosbarth welon ni heddi nawr o Sir Fôn yn dyfe, nawr heffer yma. Dyna hi fan ar y dde o'r llun. Na chi, gyda Llyr Hughes o Pabo, a Robin Roberts yn ei twisoi. Hon yn heffer dda, dwi'n meddwl bydd hon rhywle yn yr line-up yr diwedd sy'n ni'n meddwl. Wi ddim yn mynd i angytuno da chi, Denli, achos mae hi wedi cael llwyddiant mawr yn ystod y tymor ar Ddangos Leri. Odi, wedi cael llwyddiant yn y tymor cyn awre, odi. A yn edrych yn dda heddi, to mae rhaid i fi edrychwch arni. Wel, mae'n llawn cig. Odi. Top line dda arni, cefen gwastad sydd. A mae lled yn ni wedi ennill. A Robin Roberts drian yn cael tipyn o waith unwaith eto, gath e dipyn o waith yn gynharach i gadw i'n llonydd. Mae'n chwarae lan unwaith eto. Mae'n mor ddrigionus o'r ei bach yma. Dwi'n meddwl bod nhw'n trial rhoi y roset nôl unwaith eto. Ar y penwisg. Dwi'n mynd cymeru i ddau o'n fel hi. Ond mae'n siarp. Weithiau mae hwnna'n beth da. Mae'n dangos un bach y wyth. Wedyn, yn siarp wedi chi on. Dyna hi nôl fewn i'w llinell, ond i beth sy'n sicr pan mae da chi rhywun fel Luke Bowen yn beirniadu. Mae wedi bod yma, mae'n gwybod siwt deimlad yw pan mae rhywbeth yn wario lan. Mae'n gallu cydymdeimlo gyda'r pobl yn dweud. Ond dyna hi, ni'n cael llun da honni wrth i Luke fynd lan y llinell unwaith eto. Cofiwch, mae wedi gweld nhw i gyd yn barod. Mae'r ein i gyd yn bencampwyr. A mae ennill y dosbarth yn gamp yn ei hunan. A bydd good chance o bydd yr enillydd fan hyn nawr mynd mlaen i ennill y prif pencampwr felly. O'r Alban daw yr heffer ddim ar y chwyth o'r ddwy. Dyna hi o'r Alban. Wedi teithio yn bell i ddod yma. Mae'r Alban wedi supporto'r sioe yna iawn o'r teg. She's a belter yw enw hwnna, Denli? She's a belter, enw da de. A mae'r anner neu ferch wedi. Wel, wy'n siŵr iawn. Wedwn ni'r ddwy fydd yn saff. Yr ddwy deg y saff, ie. Ond mae yn heffer arbennig o dda. Bydden nhw'n gwneud par dam, bydden nhw y ddwy heffer yna. Bydden. A'r heffer ddi arall yn y lluniau welon ni fyna'n dod o Aberhonddu, un o'r heffrod tryma. Ie, na'r tryma yn y pwysau yma nawr fyna, heffer dda yna drwy to. Gyda Robert Jones o Lower Argod, Aberhonddu fyna. A'r plant, y mab a'r ferch, tu ôl i ni fan hyn nawr yn gwylio, yn tynnu lluniau ac yn wen o glist i glist. A dyna sy'n braf am y ffair, mae'r teulu yma, mae'r ffrindiau yma, mae pawb yma, mae yna deimlad cartrefol, mae yna naws arbennig yma yn y ffair. Naws arbennig yma, os. Le mae'n mynd, Denli? Wel, dwi'n mynd i roi'n arian ar un Robin, dwi'n meddwl, ar un Llyr Hughes fyna. O, falle fyddai wrong, dwi'n mynd gwybod, ond fel mae'n sefyll fyna nawr, dwi'n mynd gwybod. Honno i chi meddwl sydd ar potensial i fynd ymlaen i'r dyfodol a... Ie. Wedyn ni bod yn gwneud penderfyniad, yw e? Mae'n sgwrsio... Mae'n moyn gweld nhw'n symud unwaith eto. Mae'r tensiwn yn parhau felly yma ynghylch y gwartheg.
Pwy sy'n mynd i fynd â hi? Pwy sy'n mynd i gipio pencampwriaeth yr heffrod yn adrannau y Beef ifanc? Mae eisiau gweld nhw'n symud, dwi'n meddwl, bob un ohonyn nhw. Neu yw wedi tynnu dwy ymlaen i weld nhw'n symud. Dwi'n meddwl, dim ond dwy mae wedi tynnu ymlaen. Mae eisiau gweld y ddwy yma yn symud. Felly... gweld y ddwy yna'n cerdded rown fan hyn. Mae rhywun yn tybio mai rhwng y ddwy yma mai? Wel, fyddwn ni'n tybio nawr. Mae frwydr rhwng yr Alban a Chymru ar hyn o bryd. Ydy. Le mae'n mynd i fynd? Cofiwch, mae'r dosbarth yma'n hynod o bwysig achos mae pencampwr y Beef ifanc wedi dod o adrannau'r heffrod 10 o'r 14 mlynedd diwetha. Felly mae'n bwysig Mae'r ddwy wedi cyrraedd allan. bod y beirniad yn gwneud gwaith da fan hyn. Do, symudon nhw dda, do? Do, symudon nhw dda wredig, y ddwy yn... Mae hon yn effer dda hefyd o'n Alban yn dwi. Odi, warna teg. Ble mae'n mynd? Mae'n dod lan unwaith eto. Mae wedi edrych arnyn nhw o bellter. A mae wedi gwneud penderfyniad, dwi? Penderfyniad. Do, wir! Wir, Robin, nath i. I Sir Fôn, Denley. I Sir Fôn, warna teg, yr Cymru wedi ennill. Odi. Ac yn sydyn iawn, Denley, am flwyddyn mae Llyr Hughes wedi cael arwerthiannau gwych gyda'r teirw, llwyddiant yn y sioe, a nawr wedi cael llwyddiant yn y ffair. Odi, warna teg. Gwych iawn, heffer arbennig, a'r wobr gyntaf yn adran yr heffrod yn aros yma yng Nghymru, yn Sir Fôn. Llongyfarchiadau mowr iawn iddyn nhw i gyd. Gwych.